Уыимӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты кадджын уазджытӕ. Се хсӕн ансамбль «Ритмы планетӕ»-йы разамонӕг Уӕрӕсейы адӕмон артист Борис Санкин, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Докку Мальцагов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зындгонд хореографтӕ дыууӕ боны иртӕстой ансамбль «Симд»-ы хуыздӕр ӕмӕ курдиатджындӕр артистты. Уыдон дарддӕр архайдзысты ансамблы кад бӕрзонддӕр кӕныныл. Ахуыртӕ куыд ацыдысты ӕмӕ цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой зындгонд хореографтӕ, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта паддзахадон телекомпани «Иры» ист кадртӕй. Йӕ ахӕм арӕхстдзинад ӕвдисынц кафджыты къорд «Симд» архайджытӕ. Уыдонӕн ацы дыууӕ боны сты ахсджиаг. Жюрийы раз хъуамӕ равдисой се уӕнгты рӕсугъд змӕлд, сӕхиуыл сӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ дарынц, уымӕн ӕмӕ сын сӕ курдиатӕн аргъ кӕндзысты зынгонд специалисттӕ. Уыдон сын сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодтой. Ӕрсын балӕвар кодта ӕгӕрон курдиат, фӕлӕ сын цӕттӕгӕнӕн скъола нӕй. Абоны бон хореографи ӕрмӕст уӕнгты змӕлд нӕу. Хъӕуы сын бындурон зонындзинӕдтӕ раттын, куыд классикон, афтӕ нырыккон жанрты. Ахӕм скъола республикӕйы куы фӕзына, уӕд уый фӕсивӕдӕн тынг хорз хъуыддаг уыдзӕн. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы сконды бахауын фӕндыд бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты. Уыдон бирӕ рӕстӕг сӕхиуыл куыстой. Жюрийы уӕнгтӕ фыццаджыдӕр артисттӕй домдтой, цӕмӕй кафты мидӕг раргом кӕной сӕ миддунейы цы ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕхсынц, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ансамблӕн райдзаст фидӕн ис. Хорз кӕстӕртӕ дзы архайы. Сӕрӕнӕй, ӕнӕзивӕгӕй сӕ курдиат ӕргом кӕнынц. Мӕ зӕрдӕ мын балхӕдтой, уазӕгуарзон кӕй сты, уымӕй. Ахӕм зондахастимӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтдзӕн. Кадджын уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Уыдон разыйӕ баззадысты бӕстыхайы хуызӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй республикӕйы фӕсивӕд сӕ курдиат ӕххӕстӕй раргом кӕна. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.